Nyo buya, ah, kalamak di awak nyo tu. Iyo. Nan di ibu tetap badoso, tapi kami ikuik bertanggung jawab. Agak awak nan babuek, urang se badoso sorang. Nah, jadi nan katigo adalah memberikan pakaian yang selayaknyo, apo, Buya? Pakaian muslim. Ka mano ka pai, nan bini jan dipadia kapalonyo dak wah. Asa turun dari rumah awak, paratian kapalonyo. Kok dak amuahnyo makai jilbab doh, sungkuik jo tampuang doh. Iyo. Ya, sungkuik jak lakang. Kok ado ember, ember tu sungkuik ke. Ya. Sabab kanapa? Salangkah bini jo anak gadih awak, Pak, turun dari janjang rumah awak tu, ah, dak batutuik auratnyo doh. Ah, salangkah lo ayah nan utamo manuju narako. Salangkah bini kami turun dari rumah tu, nyo ndak batutuik auratnyo doh, anak gadih kami, nan kami saurang ayah, salangkah lo manuju narako dibuek dek e. Ha. Paham ibu tu? Dah lah, mak, sorry, ibu dah tahu. Lah, siapa lain sih tadi? Nah. Ah, jadi pakaian muslimah itu manjadi tanggung jawab seorang suami, diperhatian deknyo. Layak dak bini ambo kalua rumah modeko-modeko, tamasuak anak gadih. Nah, kok kan ado lah sabagian laki-laki kini, sabagian bini kalua pakai rok span, pakai rok pendek tu, sampik lah tu, baju KTB lo siko, abu, bonreng lo. Iyo, pendek lo. Bawarna lo itu. Do merah, do ijau, do kuniang ai. Ha, kalua bini e. Oh, salam lo jo laki tu. Oh. Apa lah bini? Apa kaca laki, caliak lakang. Iyo, dak salah pilih den salamo ko. Dak salah pilih nyo, cek nyo. Iyo. Ah, dak salah pilih nyo, cek nyo, doh. Ya. Padahal kalau itu modelnyo istri, Pak, ikolah istri nan mangantarkan. Iyolah, tiap malam dak mangecek pun dah, dah, dah. Nah, ikolah seorang istri, Pak, bukan hanyo mangantar suami ka masuak narako, tetapi termasuk mangantar keluarga masuak narako. Tapi ambo dak nuduah ibu-ibu doh, jan siang lo caliak ka ambo. Kalau ibu-ibu ambo ko, ko muslimah sado, insyaallah. Ya, walaupun bulan di dalam surau, walaupun di lua, insyaallah ko pakai muslimah sado. Nah, di tu bareknyo tanggung jawab kami, Bu. Tu yang nomor tigo. Taruih yang nomor ampek. Yang nomor ampek adolah, ado yo mulai kanai, tapi insyaallah mangko dak banyak doh. Apo namonyo? Tarbiyatul ilmi. Wajib seorang suami memberikan ilmu kapado bini, ya. Ilmu apo, Buya? Partamo sakali ilmu agamo mano lo, Buya? Sadangkan nyo cadiak pado kami, nyo SPdI galo, ya. Ya. Ambo dak doh. Ambo apo nyo? Apo ambo ko? Dak. SPS. PBS. Pangangguran besar-besaran. Ah. Agamo nan mano, Buya, nan tugas kami ko, nan kato ulama ko, nan kato Allah ko manjadi tugas kami, nan disabuik apo tadi? Apo namo tadi? Tarbiyatul ilmi tadi. Memberikan ilmu, memberikan pendidikan kapado anak dan isteri, nan terutamo kapado isteri, bak apo mode? Ha. Lai paham awak, so? Nan mano kiro-kiro? Lu lai? Ha, kok anu lai cubo ambo tanyo. Jawab jujur. Jawab jujur ko untuak kami lu, man, yang buk lu. Apak ambo nan hadir kini ko, bagi nan lai ado pasangan awak sampai kini, sampai ari kini, cubo ambo tanyo, jawab jujur. Lah barapo kali apak-apak ambo mamareso Fatihah bini awak? Hah? Lah nol lo. Nah. Mamareso bacaan Fatihah bini awak tu luruih po indak Fatihahnyo. Lai kok pandai nyo mambaco Fatihah. Kanapo? Sahnyo solat karano Fatihah. Walaupun beko ukuak akak, ukuak akak, pareso Fatihahnyo. Lah, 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 dah. Lah, dah. Ustaz, Ustaz, izin bertanya, Ustaz. Kok Al-Fatihah inyo nan santiang pado awak, baa mano? Ah, memang ado pertanyaan model tu, kok ambo aleh tadi, santiangnyo pado kami, Ustaz. Ya, batua. Kalau nyo santiang pado awak beko, nan utang seorang suami wajib mananyo dan mamareso. Kalau nyo santiang, apo guru awak tanyo? Ah, pareso-pareso kaji lo. Tapi Fatihah, jan ado salah paham, makonyo ado nan manjawek tu. Ustaz, lah acok kami pareso, Ustaz. Apo tu? BH, ah, tu salah tu, ndak itu doh. Fatihah. Nyo Fatihah nan dipareso. Iyolah, Pak Urang. Ya. Kan lai paham? Hai. Jadi, kalau alun ado nan mamareso Fatihah lai doh, ah, beko baliak di masuak ko. Ah, duduan bini di muko awak. Ako kecek ustaz tadi. Ah, apa? Ah, dangon. Ah, bapo ni, cubo baco Fatihah diak-diak. Ah, suruah baco, simak dek awak. Ikolah tugas seorang nan disabuik tangguang jawab lahir dan batin. Kalau lahir, oke lah. Sandang pangan, tampek tingga, jo makan dan pakaian, oke, itu lahir. Tangguang jawab batin, mohon maaf, banyak kito nan salah paham. Kecek awak tangguang jawab batin tu suami isteri, salah gadang. Kalau itu labiah santiang binatang daripado awak kalau karajo tu lai. Tapi bukan itu nan tangguang jawab batin, apo tu, Buya? Tangguang jawab batin nan seorang suami adolah mandidik anak dan isterinyo taradok ka nan utamo isterinyo, bagaimano agamo bininyo, bagaimano akidah bininyo, tugas panuah seorang suami untuak mainterogasi, untuak mananyo. Di kok lalai awak salamo ko, atau kok lupo, ah, tu kami ingekan. Tacapai sakali mananyo nyalang labiah Ramadan ko jadilah. Ah, kalau lapeh yo tanyo namo tu dah. Nah, tanyo, kalau kurang tapek, awak patapekan. Kok ancak bacaannyo nyo, alhamdulillah, ah, bisa awak bagurukannyo. Tapi yang inti, tolong ditanyo dulu, itu utang awak. Itu disabuik dengan tarbiyatul ilmi. Tarbiyah, pendidikan. Apo kok senyum-senyum ibu tu? Asa kok senyum-senyum badan. Ah, nan tarakhir, tugas kami nan tarakhir, ah, simpel juo sabananyo, tapi ado juo yang kabobolan. Tugas panuah seorang suami nan nomor 5, nan tarakhir adalah memberikan perhatian kapado tu tugeh kami, Bu. Tugeh kami seorang suami ko wajib memberikan perhatian kepada dak bini wang perhatian doh, bini awak. Yo, bini awak. Iko mancaliak anak wang, ingek anak awak. Mancaliak bini wang, lupo bini awak. Apo nan kacau tu? Ya. Perhatian, memberikan perhatian kapado nan perhatian ko bapak ambo, atau dunsanak ambo, lah, nan perhatian manuruik agamo ko tadi, lah. Contoh, awak seorang tokoh, atau awak seorang kali, atau awak seorang imam, awak perhatian bini awak ko tadi, itu nan maksud perhatian ko tadi, layak daknyo berpenampilan samacam itu. Partamo, nan kaduo awak caliak, kalau lah baun tanah nyo bini awak ko tadi. Layak yo nyo dak bapakaian sarupo itu lai, pakai sarawa pensil tu lai. Ah, tu nan perhatian tadi tu. Awak bini lah umua 55, lah umua 50, abuak lah banyak nan putiah pado nan itam, pai ka pasa pakai baju lalok ju lai, layak dak? Ako lah pandangan suami ko tadi. Nan ambo kasuik parhatian suami ko tadi tu. Layak dak bini ambo model ko? Layak dak bini ambo model ko? Ah, tu disabuik parhatian ko tadi. Dak parhatian pitih doh. Kalau tu, tu lah memang tangguang jawab, pi parhatian ko tadi. Awak seorang angku kali, ha, seorang ulama, layak dak bini awak model tu bilo kalua? Layak dak pakaiannyo model tu? Awak seorang angku datuak, ka mano ka pai diimbau angku, tuak yo. Layak dak bini awak kalua rumah? Yang model tu pakaiannyo, ako nan mukasuik, perhatian kapado bini. Atu tugeh kami limo ko tadi. Barek. Barek apo indak suaro ibuk tu? Partamo, makan jo nan kaduo, tampek tingga, nan katigo, mambarikan pakaian, nan kaampek, mambarikan pendidikan, nan kalimo, mambarikan perhatian. Ako tugas panuah kami. Talaksana nan iko, insya Allah, ikolah nan disabuik suami soleh, balantuang bulek-bulek masuak ndak ado ambek e doh, bulin masuak sarugo. Nah, lai paham, oh? Ko memang untuak kami, tapi kok lupo laki awak ingekan dio bisuak. Nyo kami ko acok lupo. Kadang-kadang palo acok tantuak. Lai tantu satugeh awak tu mah, tapi acok lupo. Ah, sabanyak ko ibu ambo kini ajo awak jujur awak bulan puaso dak buliah pamangak doh. Lai barapo urang ibu ambo nan lai ado panah laki awak jadi imam salat? Lai banyak? Ha? Iyo, agak kacau bunyi dah. Iyo, apo dak ka kacau, dah, dah. Ka dijawab jujur beko, ah, takuik lo ka cagan tibo di rumah. Itu nan labiah mah, ambo tahu parasaan ibu-ibu tu kini mah. Nah, tapi insya Allah mudah-mudahan doa kito basamo malam kini, mudah-mudahan keberkahan Ramadan tahun kini, nah, mudah-mudahan kalau lun ado tabukak pintu ati suami awak untuk mampu manjadi imam, mudah-mudahan ke depannyo bisa manjadi imam. Nan disabuik imam dunia akhirat tu, Bu, katiko iduik di dunia ko bisa manjadi imam. Manjadi imam apo, Buya? Dak manjadi imam makan tu. Kok jadi imam makan tu banyak nan pandai mah. Manjadi imam apo? Sakali-sakali mampu manjadi imam dalam rumah, imam apo? Imam dak mampu solat wajib doh, atau dak mampu doh solat magarib dak pakai zahar gai. Dak mampu solat magarib jo isya doh atau subuah, dek karano bakancang suaro. Ah, mampulah solat nan babisiak-bisiak tu baraja lu. Allahu Akbar. Ya. Ya. Yo, kalau magarib kan kalua suaro tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalua suaro, kalau asar jo zuhur ndak, aning. Ya. Nah, di baraja, sakali-sakali. Ah, di sikolah kasempatan suami mancaliak istrinyo solehah apo indak. Walaupun sabalunnyo istrinyo rajin solat, rajin ibadah, rajin baco Quran, caliak katiko itu. Salasai sumbayang apo nan dilakuan dek bini awak ka awak, ah, di siko baru tantu beko. Ah. Nyo nak istri soleh tu apo tu, Buya? Salasai sumbayang tu, ndak karajo lain nyo awai doh apo? Nyo uluan tangan ka awak dek nyo lah banyak badoso, basalah salamo ko, nan awak pun magiah nyo mah. Atu nak istri soleha tadi. Ko sakali satahun ndak basobok pak tangan jo pak tangan laki tu. Lah pado pai maambiak pitih, ya tu lah kancang tu. Nah, iko kasempatannyo yang dibuek dalam agamo tu, seorang istri salasai solat maminta maaf kapado, kalau ndak ka talok limo wakatu, ndak malah sakali-sakali, saidak-idak sakali saminggu, usahoan seorang suami jadi imam, setelah itu baru kesempatan seorang istri untuk meminta ridho. Ya, kalau mati dalam di luar ridho suami, kaum ibu, masya Allah. Sataat apo ibadah ibu, kalau sempat mati dalam keadaan suami murka, atinyo sakik, di dalam tanah, mati kito seorang istri ketiko itu, masya Allah. Ya, itu Nabi dah mengatakan, dak akan mencium sarugo doh. Ya. Lai paham, Ibu? Hah? Ya. Ya, tu. Ya. Ya, ya, coba. Yo, cito-cito kan lai nak masuk sarugo tadi kan? Ah, tapi tentu dak sakamudah mambaliak talapak tangan doh. Ado rukun dan Tapi rukun dan syaratnyo ndak banyak doh. Ambo yakin dan pacayo mah, Bu, kalau perintah Allah sabateh solat, sabateh puaso, sabateh infak, jo sadakah, umroh dan haji, ibu yakin ambo mudah untuk melaksanakan itu. Yakin? Iyo ndak? Kalau haji, kalau ado pitih, barangkek ibu kan. Kalau umroh ado pitih, barangkek. Infak jo sadakah ado pitih, infak sadakah. Kan betul? Kok solat, pasti ringan. Kok puaso, pasti ringan. Itu apo ibadah nan ka paliang barek dek kami, Buya? Nan ka paliang barek, kato Nabi, taat kapado... Iyo apo indak? Ngaku lah. Indak ado sabarek tu karajo lah doh. Indak ado sabarek tu lah doh. Iyo barek lah tangan tu, ha, nak basalam ka laki tu, ha. Ha? Eh, barek lah. Ha. Iyo. Kan iyo dah. Ah, sayo jujur awak kini, ibu ambo, ambo dek sayang jo ibu, kadak dek ibu, kadak modeko kami. Nah, jo ibu ambo hadir kini ko, ah. Ha, kiro-kiro nan lai sempat jarak Idul Fitri ka Idul Fitri atau Idul Adha ka Idul Fitri, ah, siapo nan lai panah maminta maaf ka laki, yo? Alai. Ah, mantap. Mantap tu. Ah, tu mantap tu. Ya. Jan manunggu lebaran. Ah, manunggu lebaran pun sakali sabagian ado lo tu, yo tapasonyo. Oh. Yo. Sakali sataunnyo, ah, raso tapaso jo. Ndak tapaso doh, Buya. Ha. Dia ndak biaso malu. Oh, betul. Nampak beko dek ayah jo induak malu. Malu awak je. Kalau induak ndak malu je lah. Ndak. Ah, intinyo Bapak dan Ibu, dunsanak ambo, ikolah ujian kito, ujian ibu, syarat ibu, tiket ibu manuju ridho Allah, mancari ridho Allah, manuju surugonyo Allah, sangaik gampang dengan syarat-syarat yang lah kito baco. Kami laki-laki, tiket mutlak kami itu tadi. Sasantiang apo kami, lah basabuik tadi. Sasantiang apo kami. Lah kamu saluruah hadis Nabi itu dapek dalam kapalo, eh. 30 Al-Quran tu jusnyo dalam kapalo, eh, tu, ha, dalam kapalo, eh. Dak pernah perai solat tahajudnyo, dak pernah perai solat duhanyo, nan limo wakatu dak buliah bakutiak dek nyo doh, seorang suami, tetapi nan limo ko tadi gagalnyo, ampo padi. Bisuak sanang-sanangnyo manunggu ka masuak sarugo, keceknyo dek amal banyak, ka manunggu masuak sarugo. Tak tahu tibo panggilan, "Oi, siko!" Panggil dek Tuhan Allah, ateh perintah malaikat. "Oi, panggil tu, tu, siapo nan apak nan sadang duduak tadi bawah tu, tu." Nah. Imbau kamari. Abah imbau lah ka situ. "Siko, ambo, Pak." "Yo, siko." "Apo tu?" "Ndak itu doh. Ambo batanyo ciek ka engkau, apo tu? Samaso iduik di dunia dulu, iko bini engkau dak?" "Yo, ya Allah." Di situ ndak bisa lai. Ndak bisa lo ngecekan bangak lai. Dek buruak bana panggai bini awak, sayo tu dak doh, ya lah bini ambo doh. Ndak bisa doh. Bak po ka dek ka padiah ati tu ah, tetap ka diakuinyo tu adolah bini kami. "Ko bini engkau, sai?" "Yo." "Atu bapo? Lai engkau laksanakan amanah tugas nan bagiah?" Nan kacik awak jaweknyo katiko itu, "Ndak, ya Allah, ndak. Ndak bisa mangecek lai, lai. Nan bisa mangecek lai tu kini tu. Kalau dak do laki ibu, ambo tanyo ka buak lai." Kan itu tu. Katiko kini, ambo tanyo lo ka apak-apak beko, "Alai batua ka bini awak?" "Lai, kalau dak ado ibu tu lai mah." Katiko kini, pi di hadapan Allah tanyato ndak. Ndak bisa. "Iyo tu bini engkau?" "Yo." "Iyo tu suami engkau?" "Yo." "Ah, bakpo panangguangan, bakpo tangguang jawab engkau kapado bini engkau? Lai engkau laksanakan ko tugahnyo nuruik agamo?" "Ndak, ya Allah." Padahal kami ko hebat, kami ko santiang, soleh katiko iduik, eh. Rancana nak masuak sarugo. Ah, dipanggialah ka dek Tuhan, "Oi, malaikat. Oi, pangawal Malik, siko lo. Apo tu? Ko seret urang ko kena. Seret urang ko kena." "Tu apo lai, ya Allah?" "Ah, tuka anaknyo bininyo tadi pindahan ka nyo." Itu balakunyo kapado siapo, Buya? Balakunyo lah badaun muncuang laki dak mangecekan, lah badaun lidah laki dak mangatoan, dak nyo taati dek istri sarupo itu doh. Nah, bapo tibo dah? Tabaliak, Pak, ya? Tabaliak, Pak. Ya. Indak parnah suami ko tu inyo taat ibadah, tapi indak parnah nyo doh mangecekan anak dan, dak parnah nyo ajak, dak parnah nyo suruah, dak parnah nyo perintahan, dak parnah nyo contohan. Nyo tugeh kami kan tu, maajari, mancontohan, mangajak, mancontohkan, maaja, dan mangajak. Ah, tu tugas kami. Indak nan sagalo tu doh, ah, barulah ditarek, dituka. Nan kami masuak ka narako, nan ibuak pindah ka, ah, ndak sanang yo. Asal sabuik sarugo tu sanang ati. Nah. Tapi kalau lah dikecekan, lah diparintahan, lah dicontohan, dikecekan, "Oi, pakailah, tutuiklah palo tu ah, kok kalua, pakailah jilbab tu ah, pakai baju dalam, pakai sarawa dalam, kok kono ka pai," kecek laki eh. "Oi, solatlah, oi, puasolah, oi, baco Quranlah." Apo kecek bini? "Emangnyo urusan lu?" Kecek bini, contoh beta. Kecek bini apa? Nah, kok iko yang tarjadi? Ha. Atu salamat tinggal ibu-ibu tu. Apo salamat tinggal dipanggia, "Oi, kon, tu bini kau?" "Yo." "Tu lai kau laksana manuruik agamo tu?" "Lai, ya Allah, cubo kau tanyo ka nyo." Ditanyo dek tu lah, "Yo lai diaja ka sumbayang dek bini?" "Lai, ya Allah." "Tu apo ka dek ambo?" "Ambo rancak," ceknyo. Ha. Atu manginyam. Nan kami salasai. Salasai, sabab tangguang jawab kami lah kami lapehan. Nah, lai paham, Ibu? Lai paham? Kalau masuak sarugo, kok kini? Lai juo. Nah, Bapak Ibu pada yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kaji awak malam kini ko tadi adalah disiplin dan ikhlas. Jadi, kedisiplinan dalam mangajokan ajaran agamo tu, yang partamo sakali, harus kito konsisten dan optimis dalam malakukan solat yang limo waktu, walaupun seorang suami, walaupun seorang istri. Sabab tiket utamo masuak sarugo tu, Bapak Ibu, adolah bisuak baliak awak Idul Fitri, walaupun dari tanah lapang, walaupun di masajik, diganti. Oi malaikat, itu untuak uni tu, apo ah, buku untuak ka diisi ka muko mo, ah, catatan baliau tu buek naiak mo, kato Allah. Iyo, ya Allah. Ah, mangko ditukalah. Salasai Idul Fitri tu, ka manaiak ka rumah kito masiang-masiang, itu diganti catatan awak. Catatan salamo bulan Ramadan diganti jo catatan putiah ka diisi, mulai dari 1, ah, tu ka diisi tu. Diganti. Nan bulan kini barapo kiro-kiro hasil awak? Barapo pandapatan awak bulan kini? Ah, diganti jo buku putiah ka diisi lo, setelah mulai dari 1 Syawal tu ka ken. Ah, diganti. Ah, nan catatan nan sabulan panuah kini, nan nomor satunyo solat, nomor satunyo. Barapo banyaknyo? Ka bawahnyo puaso, infak, sadakah, tahalil, maagiah anak yatim, sudah tu aponyo, solat duhanyo, solat tahajudnyo. Banyak panjang ka bawah catatan. Ternyato nan nomor satu adolah solat. Mangko dalam hadis tadi kan dikecekan, bardirinyo Islam tu karano limo landasan yang kuat. Apo tu? Partamo adolah solat yang limo waktu. Syahadat tadi ya. Yang kaduo solat, yang katigo puaso. Dalam hadis lain, dalam riwayat At-Tirmizi dan Ibnu Majah, tu disampaikan juo, ya, ra'sul Islamu wa'duhu shalah. Sagalo pokok urusan, kato Nabi, adolah Islam. Dan tiangnyo adolah, oh, jadi ndak bisa kito pungkiri. Yang dipareso partamo tu dek Tuhan adolah solat. Atu baapo se puaso kami, baapo se infak kami, baapo se sadakah kami? Ilangnyo? Ndak, tercatat. Infak sakian tanggal tu, bulan tu ado. Sudah tu manolong urang, sudah tu basadakah kolak ka urang, basadakah onde-onde ka urang, basadakah lopek ubi ka urang, catatan ado, apolagi di bulan Ramadan ado. Tapi samo ibaratnyo talatak di dalam tampek kaco, nampak dicaliak tapi ndak bisa dipegang. Apo ka ndak bisa dipegang, Buya? Sabab tampek tu bakunci. Anak kuncinyo namonyo, mangko dalam hadis dikatokan, "As-salatu miftahul jannah." Solat kuncinyo masuak, "As-salatu miftahul hidayah." Solat kuncinyo mandapek hidayah. "As-salatu miftahul khair." Solat kuncinyo mandapek sagalo kabaikan. Dikunci sagalo kabaikan awak, walaupun di Ramadan, walaupun dak bulan Ramadan, ternyato kuncinyo adolah solat. Jadi nan paling penting, solat. Tapi dengan tema kito tadi, ko, apo namo, disiplin, sudah tu ditambah dengan ikhlas. Sagalonyo ikhlas. Solat awak di siko, ikhlas. Isya, ikhlas. Tarawih, ikhlas. Jan ado nan manongkol ati di lakang, ikhlas. Kuncinyo ikhlas. Lambek imam, ikhlas. Capek imam, ikhlas. Ha, kok capek tu, iyo lai ka ikhlas itu. Ah, tu ah. Ah, kalau ado antaro 20 jo lapan, mano nan rami? Tu ado mah surau contoh di SMP siko ciek, di situ 20, di siko lapan, mano nan rami? Ah, di siko lapan, di situ lapan, ah, di siko kancang imam, mano nan rami? Ah, nan kancang. Ah, iyo ndak bisa dipungkiri kini tu dah. Ah, nak kancang, nak capek. Yo. Ah, nak saketek, nak kancang lo lai, capek lo lai. Ya. Ya. Ya, kan ado sabuah carito tu, Bapak Ibu, solat tutuik saketek lai. Iko masajik, di situ ado masajik. Tarnyato, contohnyo, salah seorang ibu-ibu sakeluarganyo, malam partamo ko, pai ka masajik ko, contoh, musola ko. Tarnyato di situ imam yang telah disepakati batigo urang. Nan surang tu nasi dingin salah baambui. Nasi dingin baambui dek nyo. Kan tabayang dek awak tu, ah. Nasi dingin nyo ambui dek. Tapi nyo muai jadi imam. Nah, dek suaronyo rancak. Oh, solatlah jamaah di lakang. Solat 20. Oh. Ndak tabado. Jankan bacaan, sadangkan angkek takbirnyo sajo ampia satangah jam abih dek. Nyo sawo rancak. Bakulik-kulik. Allahu Takbirnyo hampir satangah jam. Wa akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ah, apo nan kecek jamaah ko di lakang? Ah, ko jam 12 awak baliak ko. Ya. Ya. Ha. Malam nan kaduo, putaran dapek, putaran imam nan capek. Sumbayang 20 jo. Oh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, kecek di lakang mah. Apo nan kecek anak-anak di lakang, nan kecek mudo. Yo, Pir, gas taruih, Pir, kecek di lakang. Yo, kancang. Sangking kancangnyo baco Fatihah tadi, tibo di ayat, lupo imam ko tadi. Dek talampau kancang baco Fatihah tadi, lupo imam tadi. Sudah Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Inna. Dak dapek ujuang lah. Inna. Dak iyo dapek dah. Inna. Dak iyo dapek dah. Apo nan kecek di balakang? Inna lillahi wa inna ilaihi. Iyo. Nah. Ah, jadi, apo pun yang kito laksanakan, dasarnyo ikhlas. Puaso bisa awak dari pagi sampai sore karano ikhlas. Di nan ibadah ko, apolagi di bulan Ramadan, iko dasar pentingnyo mukhlisina lahuddin. Ikhlas dalam atau ikhlas dalam beribadah. Ya. Ah, patang bisuak pai ka masajik ciek lai nyo, tarnyato basobok lo imam nan lambek tadi di situ. Dek urang ko tadi. Apo nan katonyo jo malang amat je. Inyo se isi kampuang ko ni. Ya. Bisuak andak di sikolah ni ya. Lambek bana ya. Pai lo ka masajik ciek lai. Kiro nan imam tu jadwalnyo di situ lo. Ya. Yalah. Ah, jadi, ikhlas dalam beribadah, tamasuak kito masih tingga, insya Allah. Mudah-mudahan izin Allah, kito bisa 8 hari, 7 hari lai melakukan ibadah. Kito lakukan dengan ikhlas, mangharap ridho Allah, ah, baitu juo solat, baitu juo sumbayang. Ah. Nah, tapi jan sampai bak kecek tadi, hanyo sakadar solat tahunan. Atu bapo lo hukum, Buya? Yo ado nampak dek kami mah bulan puaso, ciek nan tukiak kopiahnyo, Buya. Minun kopiah jak pagi sampai sanjo. Pi bulan puasonyo, sudah tu lah lapuak lah, bilo dek ka puyuak kopiah liak. Kan ado model tu doh. Ah, bapo caro eh? Kato Nabi, sakhianat-khianatnyo urang, sajahil-jahilnyo urang adolah katiko taat katiko Ramadan sacieknyo. Barati nyo manganggap mereka ko tadi adolah hanyo sekadar tobat terbuka, hanyo sekadar berlakunyo ibadah katiko bulan Ramadan. Dijahil, kato ulama, urang hanyo nan taatnyo katiko Ramadan sacieknyo. Solatnyo memang taat katiko Ramadan se. Salasai 1 Syawal tu, atu ndak ado lai. Kok talakuang lah bakapuyuak di dalam lemari. Labiah dek anai-anai. Nah, iko namonyo solat musiman, solat tahunan. Ah, urang sarupo iko adolah pangkhianat Allah, kato ulama. Di setelah Ramadan, awak kalau ndak ka bisa sunat banyak doh, karano Ramadan ko diperintahkan solat sunat ko banyak, karano pahalonyo gadang. Nah, di luar Ramadan baliak seperti biaso dek. Ndak sanggup awak doh, minimal nan wajib jan sampai ditinggal. Apolagi kami seorang suami kalau mambaok rasaki ka umah, tapi ndak solat di limo wakatu tu doh, jan disalan pangai anak buruak, jan disalan pangai bini buruak. Kanapo? Karano makanan dibaok baliak ka rumah tu indak diawali dengan bersyukur kapado Allah. Ditinggal solat subuah pai bakarajo, tinggal solat suhur dek bakarajo, tinggal solat asar dek bakarajo, magarib badan lah panek, isya lah takantuak lah, lapeh sado eh, panghasilan sahari tadi dimakan dek anak jo bini kami, wakatu itu dimakan, mangko indak berkah doh yang dimakan oleh anak dan istri. Di jan awak salah nyo, apo ka madeko bana ang miang, kau buruak bana pangai ang. Tongkau bana ang. Dia ndak ado model tu pangai den tu miang, kecek ayah. Apo ka buruak na pangai ang tu? Ndak samo jo anak urang ang tu mah, kecek ayah. Yo samo jo anak setan ang mah, ceknyo. Apo dah anaknyo mah? Anaknyo. Ya. Di, pabilo makanan minuman dak diridoi, idak barkah di dalam tu, manjadi darah dagiangnyo, ah, di sikolah tabedo. Jadi, kami ko penting, penting sakali. Awalilah langkah kaki dengan istiqomah kepada Allah, berserah diri kepada Allah. Pak ka barangkek tu solat subuah lo, sudah tu berdoa kepada Allah, barangkeklah lai. Saketek bana rasaki awak, insya Allah diridoi oleh Allah. Tapi kalau ndak tu doh turun ayam eh pagi doh nyo. Ha, bangkek lai karajo. Dapek pitih 10 juta sahari tu babaliak. Agiah ka bini, ditanak nasinyo, makan dek anak jo bini. Itu dak diberkahi oleh Allah yang dimakan rasaki walaupun banyak sahari tu. Kalau kami sangajo malalaikan ibadah kepada Allah. Nah, lai paham, Ibu? Lai paham, Ibu? Atu tugeh kami, beta. Memang barek tugeh kami. Bisuak-bisuak dituntuik, sabutir bareh nan kami dapekan, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Yang kami berikan ka anak dan istri, 1000 perak itu ditanggungjawabkan di hadapan Allah. Bak po caro dapeknyo, lai kok malalui bersyukur kepada Allah. Nah, basyukur ko gampangnyo, bukan awak dituntuik baco Fatihah, alhamdulillah, alhamdulillah, se taruih indak. Apo nan basyukur ko? Ingek Allah dulu baru ka pai. Mamintak dulu kapado Allah, baru pai. Sandarkan dulu diri kapado Allah, baru pai. Ako namonyo bersyukur. Ah. Dia bukan itu sajo, karano ari lah sangah duo baleh. Ya, ari lah malam. Ya, mungkin kaji awak pado malam kini, ya, sampai di situ. Mudah-mudahan tema yang kito angkek, kito bisa disiplin dan bisa ikhlas untuk melakukan segala ibadah di bulan kini. Mudah-mudahan hasil yang kito karajokan lah salamo 22 ari ko, hendaknyo itu menjadi amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bisa pulo hendaknyo yang kito dapek di bulan kini bisa marubah awak kapado hal yang lebih baik setelah Ramadan ko. Bisa kito maningkat sagalonyo ibadah awak, iman awak, takwa awak, bisa maningkat setelah Ramadan ko untuk tahun yang akan datang. Hendaknyo itu minta awak kapado Allah. Di ibarat ko sudah makan ubek, sakik ilang. Ko labiah paramek saganggam, nan kapalo sakik juo. Ha, datang Ramadan, ciek lai lewat Ramadan, parah lah pado nan lamo lai. Datang lo Ramadan, basobok lo Ramadan, dak juo baubah pangai doh. Aku tu samo itu tadi. Ubek lah abih, panyakik dak Nyo kok dapek manjadi ubek nan kito makan, nan kito pakai sabulan kini, bisa marubah awak kapado hal yang labiah baiak ka depannyo. Kok iman kurang sabalum Ramadan, setelah Ramadan batambah jadinyo. Ha, ko